Governu aprova metodolojia foun ba preparasaun orsamentál. Iha reuniaun Konsellu Ministru, Ministra Finansas aprezenta metodolojia foun ba preparasaun orsamentál ne'ebé sei aplika ba dala uluk iha elaborasaun Orsamentu Jerál Estadu nian ba tinan 2027, hodi sai matadalan ba prosesu orsamentál tuirmai. Reforma ne'ebé enkuadra iha Dekretu-Lei númeru 42/2025, loron 30 fulan Jullu, ne'ebé ho objetivu atu hametin dixiplina orsamentál, hadi'a aliñamentu entre prioridades polítikas governu nian no alokasaun rekursu públiku, no mós promove planeamentu finanseiru plurianuál ne'ebé rigorozu liu. Modelu foun ne'e prevee katak ministériu sira prepara sira-nia proposta orsamentál bazeia ba prioridade polítika ne'ebé define ona antes, limite orsamentál ne'ebé estabelese ona, no mós estimativa finanseira ba tinan hirak tuirmai, hodi reforsa previzibilidade ba despezas públikas no avaliasaun ba kustu polítika governu nian. Konsellu de Ministrus ohin dadeer, Señora Ministra das Finansas ho tékniku sira husi Ministériu Finansas aprezenta métodu foun ba preparasaun Orsamentu Jerál 2027 nian. Tantu hanesan ita hatene katak Parlamentu Nasionál foin daudaun aprova tiha ona lei enkuadramentu legál ba orsamentu, ne'e ka? Lei ezekusaun enkuadramentu orsamentál, LEO, i governu aprezenta kedan métodu foun ba iha oinsá atu bele prepara orsamentu 2027. Tantu iha tinan liubá ita bolu Komité Revizaun Orsamentu, iha aprezentasaun ne'ebé ohin Ministériu Finansas hato'o ne'e, tantu muda ona ba Komité Revizaun Polítika. Tantu la'ós ona Komité Revizaun Orsamentu, hanesan tinan-tinan liubá, maibé tinan 2027, komité ne'e muda ba Komité Revizaun Polítika. Ne'e atu dehan saida katak komité ida-ne'e sei haree polítika saida maka sai prioridade atu bele define ba iha, depois de define tiha polítika prioridade ho urjénsia, maka depois ita haloos hatama ho osan. Tantu, mezmu ke orsamentu por programa, maibé presiza define polítika ministériu ida-idak nian. Prioridade sira ne'ebé ne'e, prioridade ne'ebé ho prioridade ba interese povu nian, prioridade ba interese nasionál. Tanba ne'e maka muda tiha komité ne'e, Komité Revizaun Orsamentu, la'ós hato'o revizaun de'it, maibé komité ne'e mak revizaun ba polítika. Iha sorumutu ne'e mós aprezenta planu ba preparasaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2027, ne'ebé prevee entre fulan Juñu no fulan Setembru, definisaun ba prioridades polítikas, submisaun no avaliasaun ba proposta husi ministériu sira, hala'o jornada orsamentál, no mós aprovasaun ba proposta orsamentál husi Konsellu Ministrus, molok hato'o ba Parlamentu Nasionál to'o loron 1 fulan Outubru tinan 2026. Adérito Ximenes, GMN.